Bismillahirrahmanirrahim. Lé geutanyoe uroe nyoe meunoe, meunyoe taneuk peuhami, taneuk pahami agama, bék baca bak buku teungku. Tanyoe tajak sikula, lôn baroe jih na lôn jak sikula. Idroen na jak sikula, mandum buku nyang tanyoe baca uroe nyoe ka jeuet keupada keureutah nyang hana teupaké. Lé ureuëng-ureuëng nyang geukuliah manyang-manyang bloe buku meujuta-juta, tamat kuliah buku nyan hana soe baca. Hana soe jaga kareuna hana lé peureulée ka abéh. Tapi nyoe pat cupo nyang hai, nyoe buku nyoe nyang tinggai. Jagalah ini buku. Jagalah ini kitab. Senantiasalah kamu membaca, memahami. Ke mana pun kamu berjalan, bawalah dia dalam kehidupanmu, insya Allah gata akan bahagia. Tok saboh buku teungku nyang hana wot. Dari awai phon geupeugét sampai ngon lheueh kiamat, mantong berlaku buku nyan. Teuh buku, itulah Al-Quranul Karim. Lé geutanyoe mentang-mentang na jeuet teubacut sapeue meuka tapeugah aju haba meunoe tapeugah haba meudeh. Coba pahami. Bahkan Nabi neukheun na ka jeuet geutanyoe bék terjebak deungon paham-paham nyang hana meupat sumber. Meunyoe neuk tanyong, tanyong beujeulaih, meunyoe peutupat, peutupat beuglah, bék peugah haba lam seupôt. Bingkeng ngon droe Nabi na peugah haba, gohlom cupo nyoe baru keuneuk mulai. Hana bingkeng lé lôn, ka geu akai ku. Ha, ka tuha geutanyoe. Ha, pane mungkin lagée-lagée jameun teutabé-tabé. Kedatangan aneuk yatim dalam kehidupan lôn telah mengubah kehidupan lôn uroe nyoe luar biasa. Alhamdulillah, sabe-sabe lôn ucapkan kepada Allah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Nabi ka neubi keuseumpatan keu lôn lé Allah untuk lôn cintai nyang geucintai lé Rasulillah. Lôn coba cintai bacut-bacut. Lôn ci pahami keuhidupan awaknyan. Maka dari sinan lôn beulajar, walaupun lôn aneuk yatim dit, lôn ayah lôn hana lé ka neuwoe bak Allah. Walaupun lôn pernah lôn peutimang adék nyang yatim, aneuk ayah lôn, adék lôn, watée meuninggai ayah lôn jih dalam keuadaan yatim, teutapi berbeda sangat deungon yatim-yatim nyang na bak uroe nyoe. Bahkan na ureuëng kheun bak lôn, aneuk yatim lawét nyoe beda deungon aneuk yatim jameun. Aneuk yatim lawét nyoe ka le péng jih deungon péng ureuëng nyang na ma na ayah. Hai gam meutuwah, ka kubah keudeh lidah kah singoh mantong ka peugah haba. Hana muphom sapeue ka cukat keueng jih kah muphom tan. Keusoe biya neukheun nyan, ada seseorang yang dia telah aku kenal dengan hatiku. Ka lôn kubah nyan, ka lôn kubah nan jih. Aneuk yatim uroe nyoe le péng, soe peugah? Hai na ibantu lé peumeurintah, ma aneuk yatim nyang geujaga bak peumeurintah lé Allah Taala, teuh ayat saboh. Meunyoe memang na ayat, malam nyoe ilôn kupiôh hana kupeugah sapeue lé lam masalah nyan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Muhammad, kenalkah kamu siapa yang mengkhianati agama? Hana lôn turi, ya Allah. Neupeuturi bak lôn soe ureuëng khianat agama. Hék that lôn bak lôn dakwah. Ramé that sahabat lôn nyang ka syahid fi sabilillah. Soe jih, ya Allah? Lôn keuneuk peutupat, neupeugah lé Rasulullah. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Carilah orang yang tak sayang kepada anak yatim. Dialah pengkhianat Islam. Hana peue ipeucarông-carông droe, hana peue ipeuhebat-hebat droe. Hana mulia jih. Meunyoe jih ditiek-tiek beuh aneuk yatim. Pakon man tiek-tiek beuh aneuk yatim geukira pengkhianat? Karena awak nyoe meunyoe hana tadidik lé geutanyoe akan jeuet keu pengkhianat. Lagée nyang ka teujadi lawét nyoe. 90% cupo meutuwah nyang menjadi bandar narkoba uroe nyoe, yaitu aneuk yatim. Teujadi kasus pencurian lawét-lawét nyoe, trok bak pot bungong lawét nyoe ka payah tapeutamong lam kama nyoe kah? Kuma hai pot bungong nyan. Bak-bak lubu lawét nyoe 200 ribée ayue. Ka seb dua goe hiep jih. Icu ah. Ladôm ka niploe ata mabök. Adoe, ilakée ipatu jak rumoh sikula, jih ka rayeuk hana ngon icok. Ka lheueh icuba lakée péng bak geutanyoe, mutang ka ilakée pura-pura, ka ilakée meunan-meunan. Tapeugah hana péng. Bahkan, tayakin meunyoe tapeu-utang keu jih hana ngon dibayeue. Brok akai awaknyan. Ureuëng gasien watée han tatem bi makanan lé geutanyoe, gobnyan na aneuëk geuh. Ci balek sigoe ngon pikeran, meunyoe gasien lagée nyan iduek bak geutanyoe. Iman teuubeuet, iéleumé teulipéh. Soe Tapeuingat teungku ureuëng, pasti teungku geutanyoe akan menjadi manusia yang salah dengan Allah. Lagée nyang ka teujadi-teujadi lawét nyoe. Lôn kon lôn peugah haba bangai, kon haba kuyak karang. Kon malam nyoe cupo kuék ateueh podium, thon 98 ka kuda. Na tanyong Bang Kuthom pat, saboh glah lôn beuet ngon gobnyan watée lôn di Mudi. Ramé ngon-ngon inoe di tanoh hanoe nyoe. Meunyoe matang nyoe hana meujamé ku that. Walaupun jareueng-jareueng deuh, pane deuh mang kujak teungoh malam kuwoe gohlom suboh. Pane na meurumpok ngon ureuëng droen teukeudi meunyoe na lewat moto, neukira ju moto burông. Ataupun pane-pane ureuëng lheueh lewat. Na lôn jak-jak, hana meujamé-meujamé teuh that. Kon keumbong lôn peugah, artinya ka treb hi bacut. Thon 98 lôn dong ateueh podium, nyoe uroe nyoe ka 2020 cupo. Leubeh siteungoh umu ku kupeuhabéh ngon listrik. Nyan hai lôn dong lam peungeut. Kontak teuli, tamong lé rumoh sakét, bloh lé impuih, pasang lé, ngot lé ubat, puléh lé dua uroe, jak lé lom. Nyan ka biasa. Artinya ka lheueh takalon, ka lheueh tangieng. Dan uroe nyoe untuk lôn ci peugah, lôn meurumpok deungon para peunegak hukum. Lôn lakée data. Hanya bacut sagai persen aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk peujabat nyang teurjebak deungon peurbuatan nyang salah, teutapi mayoritas jih ureuëng gasien ataupun aneuëk yatim. Watée awaknyan icue-meucue, Allah Taala geutham, awaknyan ka icue. Pakon icue? Kareuna hana soe bi. Ka lheueh na masa Saidina Umar baroe jih. Nyoe lôn peugah ceurita nyoe kan bék le that komen mi hana mo. Saidina Umar baroe jih, watée Saidina Umar jeuet keu khalifah, na teujadi kasus pencurian masa Saidina Umar. Tok sigoe. Na ureuëng kaya gadôh barang, geubeudôh gobnyan geulapor bak khalifah. Beudôh khalifah geutanyong, "Soe ceumeucue na katuri?" "Lôn turi." Nyang toh ureuëng nyan. Lheueh geupeutunyok lé ureuëng nyan, geupeurintah lé Saidina Umar geuyue drop ureuëng ceumeucue. Lé ureuëng ceumeucue hana geumeudawa, geumeurumpok ngon Saidina Umar. "Nyoe droen ceumeucue?" "Nyoe." "Meusti meunyoe droen ceumeucue, payah koh jaroe." "Gét khalifah, jaroe toh neukoh." "Jaroe uneuen lôn bi, jaroe wie neubi, galak-galak droen khalifah. Lôn ikhlaih meunyoe neukoh jaroe." Geukheun lé Saidina Umar, "Oh, bék kapike han kujeuet, kukoh. Bék kapeulok lôn droe keuh." "Hana ulok khalifah, lillah, lôn ridha." Tapi kareuna geungieng lé Saidina Umar hana raut wajah pembohong bak gobnyan, peunasaran Saidina Umar, "Pakon tulus that? Pakon hana geubela droe geuh lé pancuri nyan?" Jadi geutanyong lé Saidina Umar, "Pakon teuma droeneuh? Biasa ya awak laén ibela droe ya goe, pakon droeneuh yue koh jaroe?" "Meunoe khalifah, memang lôn nyoe pancuri. Nyoe lôn ceumeucue ata gobnyan." Jadi geukheun lé Saidina Umar, "Keupeue teuma neucue ata gobnyan? Na meudeh keu bék neucue neulakée mantong." "Wahai khalifah, seuring that lôn lakée, tapi gobnyan hana geupeureumeun." "Keupeue teuma neuceumeucue droeneuh?" "Aneuëk lôn, wahai khalifah, lhée uroe hana ipajoh makanan. Lôn hana siap lôn kalon aneuëk lôn meudeurita, deuk iklik uroe malam. Peurumoh lôn dalam keuadaan deuk, hana lôn teupat mita, wahai khalifah, makanya lôn cok ata gobnyan." "Nyoe na neulakée?" "Nyoe khalifah." "Beutôi na lôn lakée, tapi hana geubri, nyang ka jeuet kucue." Palak geuh Saidina Umar, geudrop awak, geudrop ureuëng po hareuta. Geuhôi lé Saidina Umar, "Nyoe na ijak keunoe bak droe keuh jak meulakée, ipeugah na ilakée bak droe keuh, tapi hana kabi nyoe?" "Nyoe khalifah." "Pakon hana kabi?" "Lôn kumita kon keu jih. Geutanyoe kheun deh, lôn kumita péng kon kubagi-bagi. Kumita péng cula calo, keuneuk bi keu aneuëk peurumoh. Maséng-maséng mita keudroe." Geukheun lé Saidina Umar, "Meunyoe beutôi lagée nyan kapeugah, berarti uroe nyoe sidang nyoe lôn peuputôh. Putra putôh, idroe na pancuri, jak woe. Ikah ureuëng kaya, sigoe treuk na kudeungoe ureuëng ceumeucue gampông nyoe, hana kuseutôt pancuri, takue kah kukoh. Meunyoe kuteumé na ureuëng ceumeucue inoe lam daerah nyoe, kah kuseutôt dan kukoh takue geuh." Nak meuteukeudi mantong na Saidina Umar, hana pancuri. Ureuëng kaya koh gagah kai. Meusidroe han kriet ureuëng. Pakon? Karena Islam geuarahkan, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Kon geuyue pajoh sidroe ateueh teungku ata nyang na lam donya nyoe. Adak barangkaban le that péng geutanyoe até maté teupéng nyan icok igob. Soe gob nyan? Aneuëk teuh nyan gob. Kiban cara aneuëk teuh nyan gob? Kon lôn peugah, Allah nyang peugah. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Inna auladakum wa amwalakum wa azwajakum aduwwal lakum." Aneuk gata, harta gata, peurumoh gata, nyan musoh teuh bèk barangkaho. Hana dawa inoe, dawa uroe kiamat inoe. Mandum ureueng akan geupeuet peusoalan, geujak meureumpok watèe meureumpok deungon Allah. Meusidroe teungku hana soe theun talu. Peue sabab? Waji'a jahannam yauma idzin. Neupeugah lé Allah Taala, óh watèe ka trok uroe kiamat, sigohlom geubuka sidang lé Allah, geubuka pintoe syeuruga siat, geubuka pintoe neuraka siat. Lheueh geubuka pintoe syeuruga, deuh, tapi gohlom jeuet tamong kareuna jiôh that bak talewat. Dan Allah Taala geupeurintahkan bak Malik Zabaniyah geuyue buka pintoe neuraka. Lé para peundosa, para kaum munafék, para ureueng-ureueng nyang hana ridha di ateueh peubahgian Allah, lé ureueng kafé, mereka berkata, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Alangkah celakanya daku, kenapa aku tak beriman, kenapa aku tak berbuat amal kebajikan masa dalam dunia. Tapi hana arti penyesalan. Watèe nyan ureueng meusidroe hana theun salah, mandum peubela-bela droe di hadapan Allah. Hana arti lé. إن الله وملائكته يصلون.